Ariba e situacion di nos incinerator na Parkietenbos. Nos a wak ariba diferente rednan social ta core cu e incinerator ta pafo di funcion. Esaki ta cuadra cu realidad. Desde 8 di september e incinerator haya un breakdown, pa cual motibo nos a haci assessment dia 12 di september ariba incinerator, kico ta e defecto cu nos tin cu ne, y a constata cu e primary chamber di e incinerator ta den hopi bad shape. Y den luz di esey nos a haci trabou di biaha di wak kico ta e miho manera pa nos por pone e incinerator draai back un tempo hopi mas cortico, y pa motibo ta cu cada dia cu nos keda sin opera, nos ta haya acumulacion di medical waste y di slip cu e riool waterzuiveringsinstallatie ta produci. Como tal, tin dos opcion riba mesa. Un di nan, nos tin cumpra un primary chamber nobo na un prijs basta halto y cu nos por bisa cu den 3, 4 siman e incinerator lo por draai back. Y otro ta nos ta bay drecha e incinerator eigenhandig cu betonwerk cu ta wordo haci, cu curing time. Esaki lo bira 5 siman plus, kiermen lo bay ta tarda mas hopi, cual ta e riesgo mas grandi. Como tal, nos a conseha gobierno pa nos bay pa cumpra un primary chamber nobo, cual e bestelling a tuma luga e siman akinan, y ta riba shipping pa yega Aruba pa nos instala esaki y pone draai back dentro di 3 pa 4 siman di awo. Bisando esey, nos ta uno, nos por trece e incinerator back den operacion, pero ta un incinerator su so ta draai y nos no tin redundancia den un sistema. Nos ta den un proceso pa haci un ehercicio aki tambe pa nos por crea redundancia y reliability den nos operacion pa adkeri un of dos incinerator mas pa nos por garantisa un operacion continuo. Bisando esey, nos ta awor aki nan ta shred e medical waste pa nos por baha e volumen y pa nos store nan di manera responsabel off-site, pa asina nos por garantisa e seguridad y mitiga e riesgo nan cu ta bin cu ne. Esey ta e informacion nos kier duna awe na bosonan, na comunidad di Aruba.